Dia ako live tuloy oh. Oh, naramdaman mo live. Shout out, my brother and my back, Agay. Yes. Good. Your stuff came here. Bala mga tao mo na ko English because happy for me. Your stuff here, Sugo. This is your stuff. Thank you for watching. Oh, this is cool. Wow. Now it's very big. See, big. This one has a brake. So even if we go in the elevated area, it will stop. There is a maybe a manual Yeah, manual din. to follow up how to install. Jojo, happy trip Sunday Jojo. Ano na bilan? Happy trip. Kagwanta rin biyahe ko na ang bata eh. Ambot lang. Okay, free. Close the 8 because awa na. Tayo mo mga karga. Ay mo. Travel na siya. Travel na siya. Dahon bibi. Dalon? Narang kuan lun. Guide to. Ningabot na guys ang baby walker ni Bibi. Practice, brother Marlon, because your picture, your Kani, ana, girlfriend, kani, ana. your Ana. Facebook social checkmate. Tas dire na I isaksak will dire. breed to Bali. Your girlfriend. Kani sa likod man eh. Minyo Sa na likod. lang na gidlon padugay-lon. Bahala. Ani ang harap ana. Tanaway mo kuya, dugay. Ako kahit masayang panahon. Ano mo yung trabaho? Kaya anak na mo. No, other way. Other way. Yeah. Ah, baliktad di ay. Ay, So, diya ka pikas. Dili nam ko. siguro ko na ni. Tuplokon siguro niya, anak. Ang Oo. iduot. Murag. Unsa man eh? Oh, murag mao siguro na ilak. Oh na. Ayun. Punta na. Ayun. Okay na. Try! Baby boy! But there is more way. Kana dire man sa likod dire. Oh. O guys, nakita lang na mong kernel guys. Kay mag-anak po siya po. Una sa ning kuan kani Hintay dire ni, sa unahan lubot ni, dire. unahan. Dire ni. Dire. Ya, rock, limahuman. You see, mommy is now going checking you up. Oh, eh, nanay message ha. Marami na message. Pusang gala. Shout out niya mga boss. Oh, good morning. Di Bonso, kinakuggang anak ni Sisoy. Siya ngalingin di ay. O, shout out niya sa mga kinamagulangan. Na si Rolly, si Snero na Swinte. O, shout out niya sa akong pinangga na ikagaw. Kuya, Oh na ko maligid. Jimmy Quadra. And hello, brother. O, na atong bisita din nga, pan. Lugar Ilagari. San Antonio. Shout out po diya sa pagsoon niya. Isog kayo, si Sheila, Inosente Andoy. Oh, the great family. Big family, great family. Bitaw, salamat kayo sa pagtanaw, no? Pero marang magmahurot akong buwa-buwa ni Ron. Hindi kini makainom tawa. Nag-installer din sila sila to, Kuhan. Sige, mabasa ko rin shout out there, no? Nito lang pagmamangkon si Solju. Solju Dibnat. Yeah. Walang kataon nila Hong Kong daw. Asa nila manlupad po din eh. Ya, akong igsoon niya, maldita po ni. May isundan. May inahan na rin kuhan. Solju. Pag nga, hindi ano, Solju. Surdri. Ito daw, shout out niya sa akong mga magsoon. Oh dire Oh. siguro. Sa akong kuya niya Kuya si Drake. Kuya, shout out Kuya si Drake. Ano yung biyahe kami? Ang tawag ganin mo.
Wala man.